Tere, mina olen Maria siit poole Salaiast ja selles videos ma tahaks sulle rääkida natuke sellest, mis on siis väga sellise ilusa lopsaka õiterohke kevadise aia saladus. Sest et tihti peale kevadel me ei näe väga palju selliseid värvilisi peenraid, õiterohkaid peenraid. Ja miks see nii on? Sellepärast, et väga palju siit taimi, lihtsalt inimesed ei tea, mida saaks nagu kasutada kevadises peenras. Ja teataksegi, et põhiliselt ongi siis tulbid, nartsissid, krookused, need, mis annavad siis kevadel hästi palju värvi, mis muidugi on tõsi, aga lisaks sellele on siis veel võimalusi, kuidas seda peenart siis kirevamaks, õiterohkemaks muuta. Esimene asi ongi see, et kui sa omal neid kevadlilli planeerid, kevadisi õitsejaid, sibulilli just, siis planeeri nad suurte laikudena. Ma pärast näitan sulle ka, kui me jõuame kaugemale, et kuidas see suurte laikudena planeerimine mõjub. See annab hoopis teistsuguse efekti, kui siis väikeste aladena või erinevad sordid üksteise kõrvuti panna, et siis peenar saab hoopis teise mulje. Miks see veel hea on see, et kuna need sibulilled tärkavad varakult, nad hakkavad oma lehti õisi kasvatama, siis nad katavad selle peenra pinna väga ruttu ära. Ja mis see tähendab? See tähendab seda, et see on väga hea just umbrohu tagasihoidmise mõttes, et see umbrohi ei saa seal siis nii vabalt kasvada, ta ei saa valgust, ta ei saa võibolla nii palju niiskust, ei saa nii palju toitaineid, et ta saaks nii hästi areneda. Ma näitan sulle praegu siin ühte näidet. Selle peenra koha peal on meil kevadel siniliiljad. Ja see siniliilja näeb välja praegu selline, roheline. Ja mis siit vahelt tuleb? Siit vahelt tulevad välja siis püsililled. Et seal on üks metsalve. Ja kevadel on see ala täiesti sinine, et kui sa oled neid pilte näinud, ma postitasin kevadel ka pilte siia gruppi, siis see ala on täiesti sinine. Ja selle ala pealt ei olegi suurt mingit hooldust praeguseni vaja teha, sest et see umbrohi, tal ei ole lihtsalt kuskil kasvada. Muidugi seda ainult sel juhul, kui see peenar on sul püsi umbrohu vaba. Sul ei ole seal naati, ei ole sul oraseina, ei ole osja. Naati, oraseina, osja sibulile, et muidugi ära ei hoia. Seda peab teadma. Ja, aga üheaastaseid umbrohtusid siis hoiavad tagasi. Teine asi, mis on, sa saad planeerida kevadisi õitsejaid kihiliselt. Mida see tähendab? See tähendab seda, et esimesena alustavad õitsemist näiteks lumekupud ja krookused. Siis hakkavad nartsissid, nüüd hiljem tulbid, juunikuus erinevad laugud ja nii edasi. Ehk siis sa saad nende sibulilledega väga palju ka kihiliselt niimoodi mängida. See annab siis peenrale hoopis sellist mitmekesisust juurde. See peenra värvid vaheltuvad. Selle puhul peab ka teadma seda, et kõiki sibulilli sai sama vahel nagu kokku sobitada, sest et neil on oma kasvukoha nõudmised, kus nad siis hästi kasvavad, kus nad siis jäävad terveks. Kui nad on vales kohas, nad võivad olla paar esimest aastat terved, tugevad. Neil võib hästi minna, aga nad ei pruugi siis seal pikalt vastu pidada. Siis kolmas asi, mida peaks siis jälgima, on see, et kui sa teed sibulilletega kooslusi kujunduses, just peenra kujunduses, siis planeeri kokku püsililled koos sibulilledega. Kui sa nüüd seda peenart vaatad, mis ma sulle siin näitan, siis siin on püsilille peenar, kuhu vahele on siis istutatud tulbid, kevadel on siis siniviiljad, siis nartsisse selles peenras konkreetselt ei ole, aga teistes peenardes
on ka nartsissid, tulevad erinevad laugud. Et need püsililled hakkavad, püsililede suure kõige selline tugeva mõitsemisaeg ongi siis juuni lõpust, juulist kuni siis sügiseni. Ja seda vahet täidavadki suuresti sellised sibulilled. Kus juures on ka päris palju selliseid lühiajalisi püsililli ja ka selliseid varakevadisi püsililli, mida saab väga edukalt siis kujundamises kasutada just selle ilusa kevadise, varasuvise peenra kujundamisel. Ja siit ma alustakski näiteks selle esimesega, mis sa siin videos näed, on siis aedkuu gress, mis on vana taluaja lill ja mis on tegelikult kahe aastane. Et ta küllab ennast selle aastal nüüd uuesti maha, kasvavad siis väiksed noored taimed, küll siis aga külma saanud siis nendest sertifitseeritud või külma saanud seemetest, mis siis eelmine aasta maha kukkusid. Ja need taimed kasvavad siis, kasvatavad selle aastal ainult lehti, järgmisel aastal siis kevadel hakkavad õitsema. Ja nad on algul päris madalad, kuskil 30 cm kõrgused. Ja nad kasvavad siis päris kõrgeks. Praegu on siis kõrgemad, on siin kuskil meetri kõrgused. Ja nad annavad sellist väga huvitavat õhulist struktuuri õhku juurde peenrasse. Et vaata, kui sa näed siit videost, siis tagaplaanil on sellised roosad tulbid. Ja ees on siis need aedkuu gressid. Siis on siin üks floks, mis kevadel õitseb, mis samamoodi annab siis sellist kevadist õitsemist juurde, kevadel värvi. Siis loomulikult murtud südamed, harilik murtud süda, õevane murtud süda. Et nende puhul peab samamoodi teadma, kus on nende õige kasvukoht, et nad siis võimalikult kaua õitseksid. Et nad siis võimalikult kaua ilusad oleksid. Üks kaheaastane taim, mis meil siin samamoodi väga hästi vallutab ja vahekohti täidab, on siis meelespea. Näed, siin vahel on see sinine udu, on kõik meelespea. Ja see on samamoodi kaheaastane, ehk siis ühel aastal, esimesel aastal ta kasvatab lehti ja järgmisel aastal siis kevadel õitseb. See tähendab seda, et kui ta idaneb ja taimi hakkab kasvatama, siis kõiki taimi ei tohi välja rohida, kui sa siis järgmisel aastal tahad seda õite ilu näha. Mis siis veel varakevadel hakkavad ka õitsema juba erinevad tulikad? Siin on üks tulikas sellise täidisõiega. Väga palju tulbid õitsevad. Siis ma näitan sulle siit. On üks püsik. Varajane kevadine püsik on kuldne piimalil, mis annab väga hästi praegu kevadel efekti oma värvusega. Ja hiljem, kui ta ära õitseb, siis tema lehestik on ilus, tema ära õitsenud õied on ilusad, et tegelikult ta püsib kuni sügiseni väga selline uhke. Ja muidugi erinevad tulbisordid, mis siis lähevad erineval ajal õitsema. Varasemad, hilisemad, et need annavad väga pikalt efekti, eriti veel siis, kui on selline jahekevad, et selle aastal on olnud päris jahekevad, mis on pikendanud siis seda õitsemist. Ja siin samamoodi sa näed, et see grupp on veidi suurem, nad ei ole üksikult need tulbid, et mida suurem grupp, seda paremini ta ühtlustab seda sellist kujundust. Näeb kujundusest siis parem välja. Nii, siis siit edasi lähme siia peenrasse sisse. Ja siin alustavad juba õitsemist sellised laugud. Need on siis juunikuu sellised peenras efekti andvad õitsejad, mille planeerimisel peab siis arvestama, et nende lehed ei ole just ilusad, mis tähendab seda, et nad peaksid olema siis teiste püsililleda varjus. Aga õied ulatuvad siis üle nende püsililleda ja hiljem kasvavad siis need püsililled niimoodi lihtsalt üle, et neid ei olegi enam pärast näha. Siis sellised lühiajalised püsikud on veel
kurekellad. Neid on väga palju erinevaid sorte ja erineva kõrgusega ja need on samamoodi väga sellised huvitavad efekti andvad, lisaefekti andvad õitsejad just maikuus, juunikuus, sellisel vara suvisel ajal, kus see püsilill ei ole veel õieti hakanud õitsema või ei ole veel kõrgust saavutanud. Näiteks siin vahepeal on üks selline vesikanepilaik, mis on praegu alles mingi 15 sentimeetrit kõrge ja mis on tühi koht, aga sügisel ta kasvab siis kuskil 1,80 m kõrgeks, ehk siis see koht on hiljem täidetud. Siis pinnakatjatest on siin näiteks akakapsas, mis samuti kevadel annab päris suurel alal efekti oma õitega, kui sa lased ta siis kasvada. Ja ma näitan sulle veel siit suure laiguna siis neid lauke, kes alustavad juba õitsemist. Ma loodan, et on siit näha midagi. Et siin need laugud alustavad juba õitsemist ja annavad siis päris sellisel suurel istutusalal oma õitega sellist efekti. Ka esimesed pojengid on alustanud. Et pojengide hooaeg tuleb ka varsti peale. Pojengid on samuti sellised õitsejad, mis õitsevad tegelikult lühikest aega, aga annavad siis sellisele varasuvisele peenrale väga palju juurde. Siis üks varasuvine või selline kevade poolne õitseja on mets kuugress. Lunaria rediviva, mis siis on ka selline huvitav taim, vana taluaia taim, mis annab sellist õhulisust, mis annab sellist õitsemist peenras juurde, et ei ole ainult tulbid ja nartsissid, vaid on ka siis midagi muud huvitavad. Ja muidugi praegu on ka veel või on juba ka siis erinevad lehestikud, erinevad lehestiku värvused, mis hakkavad juba vaikselt tooni andma. Näiteks siin on üks kukehari, mis sellise purpurse lehestikuga või siin ees illane nõianeges, mis siis annab juba peenras arvestatavat efekti. Või siis kobarpead päris selliste tumedate lehtedega. Ja muidugi väga värskelt just need Jaapan enelad, selliste kollase lehelised sordid on siis kevadel hästi erksad. Näevad siis sellised pilku püüdvad hästi välja. Ja siis on veel üks piimalil, mis ma sulle näitan, on soopiimalil, mis on siin varjus, mis on kõrgem, tahab niiskemad kasukohta. Et samuti kuni sügiseni on ta ilus, aga kevadel on siis oma kollaste erkroheliste õitega väga selline pilku püüdev. Ja üks huvitav taim on ka selline suureõieline tellima, mis ei ole otseselt õis dekoratiivne, aga ta annab sellist huvitavat õhulist struktuuri peenrasse. Ta kasvab väga sellistel ekstreemsetes kasvukohtades. Et ta on kuni sügiseni on siis väga ilus ja talvel jäävad kõdel sellised rohelised lehed jäävad peale, et ta päris ära ei koltugi. Võt. Aga ma loodan, et see aitas sul natuke mõelda, kuidas sa saad siis enda peenart või aeda just kevadist aeda natuke üles pushida, kuidas sa saad teda teha värvilisemaks, lopsakamaks. Et vaata see korra veel üle ja nopi välja siit oma aeda siis taimed, mida sa saad kasutada. Kohtume juba järgmine kord. Tšau!